Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú bidecór hóbor loiyóre házir ówa giyé. Zin Israelor torfóttun Gaza mare lorai soler baade Amerika mare diba bút ór, duni partir torfóttun hoóiyoré hon torika loiyóre bút thaner ar Amerikar bútor kanunor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot zin niki PFLP buli hoóiyoré Popular Front for the Liberation of Palestine or member 60 zon foijjonto, zin niki Israeli fous army da Shin Bet asé, itarar torfóttun dóri felaiyé buli hoóiyoré ítara elan goijjé dé héttun zana giyé. Ar zibá niki PFLP asé, ibá 1967 mare George Habash or torfóttun banaiyé. Ar zibá niki Palestinian Liberation Organization, PLO asé, ibá baade dusára lomboror dhoóñr uggúa organization. Ar híbar zin niki military group Abu Ali Mustafa Brish asé dé, ibáye Gaza mare Hamasor fúañti ar PIJ r fúañti Israeli military loiyóre wapes mukabela gorédde héndilla uggúa party. Ar ehón Amerikar bút óileyo Folostinor mare ar Hizbullare becá becí hámla ókkol Israele zuro zuror sáte gorédde, yíanor yó dahá zar, kintu Hizbullar héçagottún, Lebanonor héçagottún endilla themma tinnúa foijjonto wapes Israelor mare liyaicce dé, yíanor yó zana giyé. Ehá, zin niki Amerikar mare aijja national bút ór, decór, dectiyar mare bút ór dé híbar mare Democrator torfóttun zibá niki Kamala Harris asé, ibáye tíyaiyé, baade Republicanottún Trump tíyaiyé. Ehá, tará decítte ókkolore zin niki códori, baade immigration, baade abortion, baade bidecór zin niki policy asé, iínot loiyóre aññí endilla óile, aññí uçíle endilla goríyum, endilla hoiyóre bút ókkol thaner. Zibá niki Kamala Harris asé, ibá ódode dui lombor president hísafe Joe Bidenor hókumotor mare aiccíl, ar híba ehón president hísafe bútor mare tíyaiyé, ar ibáye endilla boyan dedde, zin niki códori ókkol asé, códorir babote zin tax ókkol asé, iínore dormiyani middle class manúic zin niki asé, bicí tuangor no, bicí gorib no, itarar zin niki tax asé, iínore homa felaiyum, ar zin niki gura gura duan ókkol asé, iínor mare híin ban gorí diya zaibo, en hoiyóre yó ibáye hoiyé. Ar motte zibá niki Trump asé, híte hoódde hókumotor hóssa zin niki asé, iín aró baráiti homa foribó, yar age barái felail híinoré homa foribó, ar Cinaiye zibá niki cisbis ókkol input gorér, iínor mare tarif zibá niki asé, zin bidecór cisbis ókkol asé, iínor mare tax luwa bec gorá zaibo buli hoiyóre zibá niki Trump asé, íte hoiyé. Yáni tar moksod óilde Amerikar códori zibá asé, ibá baruk. Baade immigrationor babote zibá niki Harris asé, ibáye hoódde immigrationor kanun torika saiyóre hálot mutabek ar mottor reform gorá foribó. Ar zin niki border security bill asé, baade zin niki border ma security guard da aró legal immigration opinion zin asé, iínore mozbut gorá zaibo, héen hoiyé dé. Héndilla hálotor mare Republicanor torfóttun hoódde zibá immigration system asé, ibá báñgi giyé goi, yíanolla Trump hoódde immigration zin niki asé, iín Amerikar mare golonor mare rukawot gorá zaibo. Aró hítar torfóttun hoódde becá becí honó document sára bekanuni Amerikat táki de ítarare bair gorí diya zaibo decóttun. Ar ziín niki Mexicor border asé, eçé beca beci fous ókkol foóñsai diya zaibo. Ar de niki honó ekkán document sára óiye de maincór fuain de niki asé, itarar citizenship de niki asé, iín hótom gora zaibo. Ar ziba birth certification diye, iíno haçi diya zaibo, en hoiyóre Trump or torfottún hoiye. Baade abortion or babote hás goríyore maiyafuaindor gorbhoboti ziín asé, iín edde hommare hótom gorí félai de, iba national policy hísabe ziba niki Republican asé, ibaye kessú no hoó, kintu Democrat asé de itarar torfottún híbare kanuni uggúa bana zaibo, kanun mutabek hókumotor uggúa kanun bana zaibo, héen hoiyóre hoiye. Aró híbar torfottún endilla ziín niki nizore nize hefazot goranor mari ulda óileyo, ziín niki state level issue asé, iín state level hísabe gora zaibo. Kintu Trump e hoódde iínor babote hókumotor torfottún ban gora no zaibo, iín honó ekkán sign no goríyum, en hoiyóre Trump or torfottún hoiye. Ehá bidecor policy mari, zendilla Gaza mari lorai, Israelor baade Ukrainor lorai, Cinar loiyóre ziín niki endilla mukamuki ódde, iínor babote tarar torfottún hoódde, ziba niki Kamala Harris asé, ibaye hoódde, añí Gaza mari lorai ódde híin hótom ówa sai, kintu Israele nizore nize hefazot gorede yíanor yó commitment goijjí, en hoiyóre yó hoiye. Aró híbaye ziín niki Bidenor hókumotor torfottún Ukrainor uore tíyaiyóre accíl de ar Taiwanor hefazoti entezamor babote Amerikaye zendilla modot gorer iínor uore asé. Baade ziín niki Caina adda ar hókumot loiyóre códorir babote ulda fulda soledde, iín ódode lagatar tákibo, códori lorai nitti tákibo, en hoiyóre Democrat or torfottún hoiye. Kintu ziba niki Republican or Trump asé, ite hoódde, ziba niki Bidenor hókumote Ukrainor uore ziba niki policy raikké, iba hótom ói zaibogói, ar Ukrainor lorai hótom ówa foribó. Aró hítar torfottún hoódde Ukrainore lagatar muúmikká modot gora no zaibó, en hoiyóre yó hoiye. Ar bar Israelor dá Gazar lorair ziín niki mamela asé, iínore hótom ódde yían sai, kintu security Israelor furafur sai, en hoiye. Baade ziín niki Cinar loiyóre mamela asé, iín ammare ekkán secure strategic independent ekkán táka foribó, kintu ziín niki Caina asé, itarar loiyóre bála relation, bála taalukat ó añárar torfottún goríyum, en hoiyóre yó hoiye. Ehá zettót mari Israele Folostinot baade hár ekkán zagat mari kotol am goredde yíanolla Folostinore marer, baade Lebanonot marer, marer, oinno mikká yó maredde yíanolla Israelore duniyar torfottún hás gorí UN e usong goríyore átiyar besa bon goríbolla buliyore Turki dá aró endilla 50 diyan foijjonto dec miliyore ar duwa organization miliyore UN ore ekkán ceñçí de feçaiyé de yíanore yó zana giya. Ar ziba niki Turkir foreign minister asé, ibar torfottún hoódde, ziín niki Israele genocide gorer, iín ammare duniyar torfottún ze dece óuk goi átiyar zodi foóñsa beser héndilla ódde óite gile, Israele genocide goredde híin ammare hissadari lor fán óibo buli hoiyóre Turkir foreign minister Hakan Fidan hoóde ibar torfottún, ziba niki Djibouti buli hoiyóre rajdán asé, yíanor mari hás goríyore uggúa press conference ziba niki Africa Partnership Summit asé, Turki loiyóre Africa loi partnership óiye de íbar mari press statement diye de héttun zana giyé. Ar héçe bútore ceñçí yíanor mari 54 gó foijjonto sign goijjé, héçe bútore ziín niki sign goijjé, iín óilde ziín niki Saudi Arab, baade Brazil, Algeria, China, Iran, Russia, aró héndilla Islamic dec ókkol asé, ar kulahale 52 dec duwá organization or mazé Arab League odda OIC de, yiánor yó zana giyé. Ar goto macor mazé zibá niki Turkir President Recep Tayyip Erdogan or torfóttun UN ore hoilde, UN or torfóttun Israilor hélaf átiyar besa bon gorónor sanction mara zouk, ar yián joldittú joldi effect ódde óite gile Gazar lorai hótom óibo buli hoiyóre yó íbar torfóttun hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ehá, ziín niki duniyar organization ar hókumot ókkol asé de ítara Amerikaye zettót mazé Israilore modot gorér, yiánor mazé ítara bicí ocánti ói giyé goi, kiyólla Security Council or mazé Amerika veto power olode, yiánolla buli yóre duniyar torfóttun honókka da sanction ó mari no farer, action ó loi no farer, yiánolla buli yóre Amerikar vote or uzu sai táke. Aijja zibá niki Amerikar mazé vote ór ibár mazé héndilla president ó de híbare osóde public e vote bec dile ói fare né? Yián hotá yó sual aiyé. Baade kiyólla hoilé Amerikar vote or mazé public e vote bec dile yó híte president ói no fare, kintu zibá niki electoral college asé, public ottún direct pase de no, electoral college zibá niki asé, ibár torfóttun ek lombor president odda dui lombor president base de yiánore dahá za. Kiyólla hoilé zibá niki president base, iín hon torika loiyóre base héen hoódde óite gile, ehón zibá niki president or Amerikar mazé, dectiyar mazé vote ór, ibár mazé hás goríyóre duwá party asé, Republican odda Democrat. E dinúattún Democrat ottún Trump tíaiyé, baade Republican ottún Trump tíaiyé, baade Democrat ottún Kamala Harris hoóde híba tíaiyé. Ehá hone zitibo, hone cúng zaibo, yián honikka faisala di no fare, kintu dectiyar mazé zedún niki vote faiyé hín beggúnore dola goríyóre direct hone bec faiyé híyan loiyóre base de no, state mutabek ze niki vote óiye hínore ar motto ze ze vote faiyé hínore dola goríyóre tará uggúa electoral college buli hoiyóre bana, zendilla niki president hísafe banaibólla buliyóre Amerikar mazé state 50 foijjonto asé de héttun uggúar mazé endilla zitte de híbaye electoral college buli hoiyóre ze niki banaibo ibáye ek lombor president odda dui lombor president ze niki banaibo, itará be banai fare de, ar híbabe decor hókumot gorí faribo. Ar state or mazé endilla population mutabek manúic bec edda hom mutabek state hínottún president basibo, vote mutabek tará hínore faisala goribo, hon state or mazé manúic beci, ar beci de íbar mazé electoral ze niki college member ókkol asé, ín hozon ói faribo. Ehá zibá niki president óibo, president óiti vote hom az kom 270 guwar uore foijjonto electoral college member or fa fore. Toi baade híte president ói faribo ar dui lombor president ó ói faribo. Baade ze niki president basa base, íba hon torikale base héen hoódde óite gile, fottí ekkán state or mazé ze niki mokoror goijjé de president basibolla committee member ókkol asé, ítara hás goríyóre state or manúic mutabek tará hínore represent gore, zendilla niki ziyán California buli hoiyóre state asé, yián ekkán dhoóñr state, yiánor mazé 54 gó foijjonto electoral college member uçé. Kiyólla hoilé yiánor mazé population bec, ar yiánottú yián ki senator dóro, 54 gó foijjonto yián bec adiya dhoóñr state, ar kessú ze niki gura de niki Wyoming, baade Alaska, baade Uttor Dakota ziyán niki asé, baade Washington DC ziyán niki asé, ín gura gura state óile ínor mazé hom az kom tinnúa foijjonto senator táke, tinnúa foijjonto member táke. Ar general hísafe ze niki public ókkolor vote asé, ín loiyóre bec adiya no base beggúne héndilla dola óiyore base de, zendilla niki honó uggúa president Zodi ódde óite gile Texas state ottún hom az hom 50 percent or uore faiyé de óite gile híte zitte, ar héttun ar motto 40 percent foijjonto zine baki asé, iíno íte automatic fai zagói. Yáni ki ekkena gorí bari giyé héen goillé state or mare ek sadola duwa opposition tíyaiyé, hé duwa mare honó zon zitte héen goillé íte uinodda faiyé fán endilla ói zagói de hísabe, híte uggúa member boni giyé goi Electoral College or. Há hítara hó uggúa miliyóre president basibo. Ehá dectí ammare hás goríyore, ze niki public ókkolor bec vote faiyóre, endilla ziyán niki president or seat asé, yián cúngiye de asé né nai, héndilla yó kessú sual aiyé. Héndilla 2016 mare dóro, héndilla cúngiye de beca beci asé, kiyólla hoilé 2016 mare ziba niki Donald Trump e vote goijjé híba mare Hillary Clinton loiyóre tara dunizon mukamuki vote óiye de héçe dectí ammare ziba niki Hillary Clinton asé híbaye 3 millionor uore foijjonto vote Trump ottún aró bec faileyó, ze niki public ókkol asé hítara vote bec dileyó, kintu Trump ore ze niki Electoral College asé hítara vote bec donor zoriya Trump ziti giyé goi. Ar héndilla yar ageyó ziba niki George W Bush asé 2000 mare, híteyó héndilla 5 lak foijjonto vote hom fail, kintu híte nain ói giyé goi. Kiyólla hoilé electoral vote ze niki college or board member ze niki asé, itara itarar bec donor zoriya. Héndilla yar ageyó ze tinzon bec óil, hín 1970 mare baade 1880 mare héndilla mare de hísabe hínoré hoó no za. Baade ze niki college buli hoiyóre, electoral college buli ze tuáñra hoór, iín hondilla hoódde óite gile, ze niki vote goróiya ókkol asé, vote mesuwe gorédde ze niki MP ókkol asé, yáni héçe óile senator hoódde, itará tiyadi híinoré college member hoó, itará héndilla zite de óite gile tará member boni zagói de hísabe tará oinno public e héndilla vote barái dileyó tarár public or senda mutabek gorá no foré, te nize baze híanoré monca mutabek zikká mone hoó híkka vote diyóre ítar hókkoré loibolla kucíc gorí fare. Ar de niki héndilla Amerika mare vote ókkol óiye de héçe zin public asé itarar monca no saiyóre zodi héndilla ar zore vote dedde óite gile ítarar kélaf kes solo diye héndilla yó dahá za, kintu zin Amerikar vote or system asé iín dec dhoóñr de hísabe public e vote dedde híinoré sai no fare, senator ókkolor mutabek vote or de niki committee ókkol asé iín mutabek héngoríyoré luwa za, kiyólla hoilé héndilla honó ekkán muckilati hálot óiye de óite gile héçe bútore beca beci asani torikar sáte ham gorí fare, kiyólla hoilé vote híinoré, president or vote ore public fottíbattún zaiyóre ar motto vote gorá no foré, diba ni, ze niki electoral college member asé, iínottún hon tax mare, hon member uggúaye vote hoikká diyé, kiyólla diyé de, iínoré héndilla golti óiye de óite gile híbaré sai gorí bos banai yíanoré ar motto gorí fare de yían ekkán faida. Ar ziba niki president asé, ibar torfottún agagura dectí ammare duna no foré. Kiyólla héndilla zodi óito buli Amerika hoódde yián beca beci dhoóñr dec de hísabe, ar sóiyi electoral ze niki conversation asé, iínoré loiyóre ham goittí beca beci muckil de yíanolla buliyóre endilla torika ibáre estemal goijjé. Kiyólla hoilé yar age beca diya gulami zindigi, ar gulami zindigi accíl de hísabe baccayi hókumotor dóil goríyoré rasta goittó din pablikor zuban baade pablikor monca asé, iínoré muúmikká no saiyóre zibá uggúa niki lidar tákito, íte zendilla hoó héndilla hítar hotá mutabek state level or mare hás goríyoré hotábattára hoóiyoré mamala hál goittó, ar gulami zindigi zen tará niki asé ítara óde pablikor bútor honó kimot no dito. Ehón óde torika íba tákileyó, ehón communication system zibá niki asé íba bála de hísabe Beca diya zaga ókkolor mazé endilla bóut faibo né no faibo, yián to fata nai de yiánolla, iín de niki Amerikar presidentor sitor mazé tíyaibolla de niki tamdhalo ókkol asé, itarar torfóttun endilla zaga iínor mazé zai zaiyóre, bútolla buliyóre campaign gora foré, kintu Amerikar mazé hár ekkán zagar mazé zaiyóre bútor campaign no goré. Din din dhoóñr dhoóñr state ókkol asé, iínor mazé zaiyóre bos bút ókkol goríbolla endilla campaign ókkol goré de yiánor yó dahá zar. Ar endilla Amerikar mazé Trump zite de óite gile aró Amerika borbadir rastar mazé zaibogói buli hoór, kintu Democrator torfóttun Kamala Harris zodi zite de óite gile, híba yó ódde Musolmanor zibá niki Bidenor hókumote zulum gorai asé, ibáre ódde kaim rakíbo, ar duniyar fózzat yá zendilla soler ódde lagatar solit táibo. Trumpe zodi goré de óite gile híte nizor faidalla adda, baade decór faidalla ite bair mikká de niki mamela asé, iínoré hótom goríbolla kucíc gorér, ar híinoré goríbo buli hoó, de niki Arob Musolman ókkol Amerikar mazé asé, iínottún bút faibolla yó kucíc gorér de yiánor yó dahá zar. Añárar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntú saito mone hoó de óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de óite gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor diya dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.